Mông anai, mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơi mđung asăp tơlơi yơh leh. Ră ruai anih Tây Nguyên. Leh dơ̆ng hăng tơlơi ñu mdĕč mdar kơ ană ƀuôn sang tơm ƀing tơpul dŏ sang krư̆. Leh dơ̆ng tơm ƀing tơpul đaŏ ñu ră ruai kiăng hyu plư kơ ană ƀuôn sang tơpul mŭt đaŏ abih bang kơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang ih ƀuh găl mơ̆ kơ tơlơi anai. Ñu mă kơ tơlơi ƀing ngă rơkrư̆ kơ lu, hlơi mă kơ Ma Wơ̆n, Siu Un. Sa ih kê. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh wơ̆t mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ rup kơ pô, kơ ñu ƀiă kơ brơi kơ lăng, kơ ñu hmâo ñu yap truy nã, leh dơ̆ng hăng bruă. Kiăng hil nač, yua ƀing mơi anai yơh, pơkơdơ̆ng tơ ñu, leh hil tơ ñu abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi ñu ră ruai, kơ ñu nao kơ sang anŏ Ma Wơ̆n. Tui hăng ñu nao sang anŏ Ma Wơ̆n, ih ƀuh met wa, ih lăng rup sang anŏ Ma Wơ̆n hiư̆m pă. 10 tơm thun, tơdah Ma Wơ̆n dŏ pơ sang anŏ, anai ñu sang ñu tơ̆i tơ anai mơ̆. Ƀu hmâo tơ anai ôh. Pơ ñu lĕ kơnuk kơna tạo điều kiện việc làm či ƀơi lĕ. Ñu anăm mơ̆. Ñu djru mơ̆, prăk. Ƀôdah brơi kơ Ma Wơ̆n ngă sang anai dih, ƀu hmâo ayŏng adơi. Kơnơ̆ng ñu thâo prai, thâo pơdjai đôč. Ñu ƀu hmâo djru sa mơta kơt ôh. Yua tơ anŭn anai tơdah ñu thâo hmâo tơlơi pơmĭn. Tơm ƀing dŏ sang krư̆ ñu pơkra ƀing sang. Ĕp ƀơi lĕ, brơi kơ ƀing ƀơ̆ng, ană ayŏng ƀuôn sang ta ƀu kiăng krŭ ôh. Kăn kiăng lĕ, tơbiă čar čơngeo anai yơh. Ta dŏ hăng ñu yơh mơak. Samơ̆ ră anai lĕ, ih pô ih ñu krư̆ mơ̆. Leh dơ̆ng lŏn ala ih ñu mă mơ̆, sang anŏ ih čơtơi rai đôč mơ̆. Ñu ƀu brơi ih hmâo tơlơi hơdip ôh jing. Yua anŭn ayŏng adơi mơi brơi ih ƀuh kơ sang Ma Wơ̆n anai lĕ ƀing ñu nao lăm Covid hlâo dih. Ñu pơdah kơ lĕ video anai kơ mơi brơi ih lăng. Met wa. Trước đây là mình đi theo Tin Lành Đêga, nhưng mà Tin Lành Đêga không phải là tốt, mà nó xấu, nó lừa một mình thôi, mà nó không có thật. Là từ trước đến bây giờ, nhưng mà chưa. Ih ƀuh yơh, ñu plư pô anai lĕ, mă anai phăn anai lĕ, abih bang ñu lĕ, ih hiăp tơ anai, mơi tơm bruă ih, lĕ ih tŭ mơ̆ng să, prŏng mơi djru bruă ih. Kơ anai kơ thâo, hlâo dih, ngui ngor, ƀing mơi pĭt mơ̆. Yua anŭn ih thâo abih bang bruă anai phăn anai lĕ bruă kơt kơ kơnơ̆ng mơnuih ană ƀuôn sang đôč đač đôč ayŏng adơi ah. Leh dơ̆ng hlâo dih anai phăn anai lĕ ñu ngă phrâo kiaŏ tui kơ bruă hăng tơpul ƀuôn sang ta pô. Kiăng rơkâo hăng tơlơi Hội Thánh Tin Lành Đêga ta pô. Yua anŭn anai mă gơ̆ anai čăm gơ̆ pơ să anai brơi kơ glĕ pơ sang anai lĕ brơi djă bruă ñu dơ̆ng anai. Yua anŭn ih kăp hmư̆ kơ tơlơi mơi pơdah anai dơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Leh dơ̆ng anai Ma Pôl. Ma Pôl anai lĕ, Rơmah Thŭk. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih ƀuh kơ tơlơi anai Ma Pôl anai hiư̆m pă. Nao plư gơ̆, nao čăm piêng gơ̆ ngă lu mơta, nao krư̆ soh sat gơ̆, brơi gơ̆ nao khai tơlơi soh gơ̆. Lĕ soh yua dah nao đuaĭ hyu ngui. Nao gum gôp. Nao gum gôp soh mơ̆, ih dŏ kơnao, tăm krŭk kơnao Yuan kĕ krê. Ka ƀu lĕ ôh ih nao jah hmua. Kơnơ̆ng ih nao ngui ayŏng adơi ih mơñum kơphê soh mơ̆ ayŏng adơi ah. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh hmư̆ kơ Rơmah Thŭk anai lĕ. Rơmah Pôl anai. Mục sư anŭn gah Hội Thánh Tin Lành Đêga anai, ih ƀuh yơh. Ih ƀuh anai. Pôl anai, ñu pơ să anai pơdah kơ tơlơi soh Yuan anai mơñum kơphê đôč. Có vừa rồi vi phạm của tôi là hôm qua bên nhà ông Sa Bun có sinh hoạt là nhóm cầu nguyện, đó là mình gọi là bên Đêga. Tổ chức hoạt động là theo chỉ đạo là bất hợp pháp. Cho nên là tôi xin cảm ơn và các cấp chính sách và các, để xem xét và tha thứ cho tôi những cái vi Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng hyu ngui anai dih đôč, nao rơkâo pơ să yua rơkâo brơi să pap brơi tha thứ brơi gơ̆. Ƀôdah kơ ƀu hiăp ôh tơ anai hiư̆m pă lĕ. Ñu nao mă krư̆ kơ yơh. Tơ anai ñu lĕ mơnuih ñu lĕ thâo hluh, thâo khăp djơ̆ ƀơi đảng, trung lòng dân yơh ñu lĕ tơ anai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai ta ƀuh. Anŭn mơi brơi ih ƀiă lăk ƀiă ƀiă dơ̆ng, hăng tơlơi ñu mơdah mčhur. Ƀing, truh ƀing tha jang yang anai, truh ƀing mục sư ñu anai, mục sư gah Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy anŭn. Kiăng plư tơm ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta lĕ, kiăng mŭt đaŏ kơ ñu, gah Thuần Túy anŭn. Pơ ñu lĕ tự do tín ngưỡng. Mơ̆ng tự do tín ngưỡng tui hluai ih mŭt đaŏ pô anai tŭ, đaŏ pô adih tŭ. Anŭn tự do anai yơh, pô hră Yuan ñu čih anŭn. Yua hiư̆m pă anai lĕ tự do tín ngưỡng mơ̆, tự do ñu brơi kah ih nao, ƀôdah ñu ƀu brơi, ƀôdah či ƀai tự do lĕ. Anŭn ñu ƀlŏr ñu pô đôč. Hiến pháp ñu pô, taih ñu pô mơ̆n. Mơ̆ng anai pơ anăp ayŏng adơi ah, ih krăp lăng kơ mơi pơpĕ dơ̆ng. Anŭn anai ih hmư̆ anai. Cái việc mình làm sai trái pháp luật ở đây kia nữa, mình quay về đạo miền Nam Việt Nam. Cái việc mình làm sai trái pháp luật không đúng. Ih ƀuh mơ̆? Anŭn anai ană ƀôn sang tui ta ƀuh ră anai. Ƀuh hmâo tơlơi soh sat ta lĕ kơt ta ngă. Ană ƀôn sang thâo kơnăl phao mơ̆. Rơbŏk ta nao blơi mơ̆ng Yuan mơ̆n yơh. Čông ta nao blơi mơ̆ng Yuan mơ̆n. Nek yŏ pơdai ta nao blơi mơ̆ng Yuan mơ̆n. Hơget ta ngă. Ta kơnơ̆ng bah tơ đôč. Iâu lĕ Ơi Adai. Pơƀut dua tlâo čô ñu hơčŏk kra, hơčŏk kơphê. Ruă ruê. Sai trái mơ̆n. Lĕ ih iâu lĕ pơ sang ih. Ñu kăn brơi kiăng anai iâu lĕ pơ anih ñu dih. Ih hmâo prăk ih nao jĕk mơ̆ng thŭng ñu anŭn. Anŭn ñu hơ̆k yơh. Ñu lĕ hlơi mŭt tơpul ñu, ñu yap tơlơi đaŏ anŭn hiam. Hlơi tơlơi đaŏ ƀai ƀu mŭt ôh tơpul ñu lĕ. Anŭn ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ñu ôh, laih dơ̆ng ñu čơmă, ñu nao krư̆, tăp năng ñu truh tơlơi djai. Mơ̆ng anŭn lu mơnuih, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo ñu nao krư̆. Kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Anai ih krăp mơ̆ dơ̆ng. Anai, kơnuk kơna prăk ih lĕ anŭn tui kơna sang jơnum anai ayŏng adơi ah. Ih mơ̆ mĭn lĕ prăk kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hă, ƀu djơ̆ ôh prăk mơ̆ng čar tač rơngiao. Mơ̆ng Hàn Quốc đa. Laih dơ̆ng lu čar pơkŏn ră gum gôp prăk anai kra kơ yang anai. Samơ̆ ñu lĕ ñu prăk anai lĕ prăk nhà nước kơ ñu yơh. Kơp brơi kơ ană ƀôn sang ta ngă Hội Thánh Tin Lành anai. Tin Lành thuần túy anai. Yua anŭn ñu quan tơ ñu yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn brơi ih ƀuh anai tơlơi pô anai pơhiăp. Của chính quyền địa phương. Anh em, nếu anh em là Đêga sẽ quay trở lại với Tin Lành thuần túy để chúng Anŭn ñu lĕ, dah hlơi pô hlâo dih. Ƀing mơnuih pô Đêga ñu lĕ. Ih ƀuh. Ñu ƀu thâo tơlơi hiăp Đêga hlơi. Đêga ñu čă kơ hă. Hiư̆m Đêga ñu pă pơkŏ hă. Đêga ñu pô yơh Đêga. Anŭn tơlơi pơhiăp sa čô pô pơtô đaŏ anai lĕ. Ñu pơhiăp tui kơ Yuan Cộng sản Việt Nam. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu thờ thần tượng, thờ ma quỷ. Ñu ƀu djơ̆ thờ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn ñu lĕ, ta lĕ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh ñu lĕ, đaŏ Đêga. Hiư̆m pă ră lĕ đaŏ Đêga. Ih ƀuh. Rơnŭk đưm dih, ta ka hmâo Đêga ñu lĕ ta đaŏ kơ Mi. Ta ka hmâo Mi ñu ta lĕ ñu lĕ ƀing đaŏ khŏp đaŏ Công giáo ñu lĕ đaŏ kơ Prăng. Yua hơget lĕ ñu pơdah anŭn ayŏng adơi. Yua dah Công giáo lĕ Prăng pia rê. Anŭn ñu lĕ hĭ ană ƀôn mơnuih Tây Nguyên đaŏ kơ Prăng. Ngă sat mơ̆ Công giáo hlâo dih. Huĭ gih ƀu thâo ƀuh klă thâo pơmĭn. Mă sĭ yơh. Siu Yêr, Sôm Hang, hlâo đaŏ Công giáo ƀing ñu. Hiư̆m pă phak anai či pơsă, ih ƀuh. Truh 2001 anai dơ̆ng, tơdơi hĭ, hiư̆m pă, đaŏ Tin Lành. Ñu lĕ đaŏ kơ Mi dơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, nói một đảng làm một nẻo. Cộng sản ƀu hmâo nuôi dân, chỉ có giết dân, hại dân. Anŭn yơh tơlơi, ih mơ̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Anŭn anai ră anai ñu plư kơ lĕ hlơi pô, tơdơi hĭ, ƀu ngă Đêga dơ̆ng tah ñu lĕ, ñu mŭt đaŏ ñu anai ñu trông yơh, ñu iâu abih bang ƀing tơpul mục sư, tha čơk yang, tơm ñu rah, anai lĕ gah thuần túy, ñu plư djăp plơi, djăp anih yơh, plư ƀing tơpul đaŏ. Lĕ tơlơi đaŏ djơ̆ mơ̆. Tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ plư mơnuih dơ̆ng đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ñu plư nao ngă kông lan, ră ruai, ƀing ka ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Tơlơi anŭn yơh, jing sa tơlơi hiam. Pơ anai đaŏ dơ̆ng đaŏ lĕ, ñu plư đaŏ dơ̆ng đaŏ dơ̆ng mơ̆n, hiư̆m pă găl mơ̆ hă. Anŭn ƀuh ih mơi, ta tơdlăng kơ abih bang tơlơi pơhiăp. Yơh dêh. Anai. Là kêu gọi nhiều người cùng theo lệnh thờ phượng Đạo Chúa. Tôi tiếp nhận, anh. Thôi bây giờ muốn quay lại sinh hoạt thuần túy của chúng tôi. Chúng tôi. Anŭn anai ñu lĕ abih bang bruă hlơi ƀing păt klĕ, gah ƀing Đêga kiăng păt klĕ. Lĕ dơ̆ng mơi tiếp đón, lĕ mơi hŏk mơak, mơi či iâu ih mŭt klĕ kơ mŭt gah tơpul Hội Thánh Tin Lành thuần túy tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ƀing đối với Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có lợi dụng thôi, không biết Chúa. Yua anŭn yơh ta. Anăm hmư̆ ôh sa mơta tơlơi kơt ñu. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă dơ̆ng. Anŭn ñu plư pơtâo brơi hiăp anai lĕ, pô anai lĕ, hiư̆m pă, Ksor Jim, Ksor Jim anai lĕ. Ñu, tơlơi đaŏ, kiăng tơ Yuan pơtô ñu pơhiăp. Ih lăng ih hmư̆ yơh, ñu pơhiăp. Quay về nhóm với tôi. Và bỏ Đêga. Anŭn anai ñu tŭ rơkâo tơlơi hiăp anai lĕ. Kiăng păt klĕ pơkơmơi yơh, kâo yơh ñu lĕ. Tơlơi đaŏ ƀô Đêga yơh. Pơ ta kơ ƀô Đêga kơt ngă Mi hă, ngă dung dlông dơ̆ng hă. Anŭn anai tơlơi khŏ mlŭk mgu pơtô mơ̆ ƀing Yuan pơtô ta tui mơ̆. Anŭn anai ih krăp lăng yơh, tơlơi ñu pơhiăp anai. Tôn giáo tự do mà. Tự do yơh, lŏn ŏng abih yơh. Ŏng dŏ tui Yuan mơ̆ mơ̆ ŏng. Anai kâo brơi ih lăng dơ̆ng hăng tơlơi lĕ anai, anai ñu mă rup kâo anai, ih ƀuh ñu, ñu lĕ čŏng pơkơdơ̆ng tơ ñu, ih krăp hmư̆. Anŭn yơh đa krăp hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu ră ruai gơmơi anai. Tlâo čô gơmơi ñu pơdah rup anai. Kâo lĕ Matra, Siu Kleng, laih dơ̆ng Pă Phun, Ama Thiu. Tự do mà không phân biệt. Ih mơ̆ anai. Đó là tự do tôn giáo. Lĕ. Anŭn anai yơh đa ih krăp lăng tơlơi ñu hiăp anai. Đăng ký sinh hoạt ổn định. Anai, krăp anai dơ̆ng. Tuy nhiên, bàn tay của các đối tượng khủng bố lưu vong vẫn âm thầm len lỏi vào các buôn làng người dân tộc thiểu số tại Tui anŭn các buôn làng dân tộc thiểu số anai, ñu dŏ mơ̆t kâo anai. Phú Thiện. Các đối tượng FULRO lưu vong như Siu Wiu, Siu Kleng, Kơ Báp. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, ñu mă rup kâo anai yơh, ñu mă rup ñu lĕ kâo anai yơh phản động tơ ñu. Ñu ƀu mă hă, tơ kâo ră anai kâo nao mă lŏn pơ Hà Nội ñu mă hă, ñu nao krư̆ kâo pơ Hà Nội hmâo. Kâo aka ƀu hmâo mă mơnuih Hà Nội ñu nao krư̆ pơ anih Tây Nguyên ôh. Yua anai ayŏng adơi, anŭn ñu kĕč rup kâo lĕ, ñu čih anăn kâo lĕ ñu hiăp tlâo čô mơ̆ng huyện Phú Thiện. Kâo, laih dơ̆ng Siu Kleng, laih dơ̆ng Pă Phun, Ama Thiu. Yua anŭn ih kơ ƀuh klă kơ tơlơi ñu pơdah, ră ruai anai ayŏng adơi. Lăng pơñen ƀuh klă. Tơlơi rup gơmơi ñu mă laih dơ̆ng ră ruai tơlơi soh sat gơmơi. Ră anai abih bang gơmơi mă. Dŭm video ñu anai lĕ gơmơi snop, gơmơi pơit abih bang bruă ñu lĕ gơmơi soh, hơget gơmơi soh. Gơmơi nao sua lŏn ñu mơ̆. Ƀôdah gơmơi nao čăm piêng, pơdjai mơ̆ng ană ñu hă. Ñu pơdjai mơ̆ng ană gơmơi hmâo, ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang gơmơi hmâo. Ñu mă lŏn pla, plơi pla, laih tlŏ pơtâo čuah anai dih ñu mă abih. Wơ̆t ană biă ñu sĭ pơ čar arăng mơ̆n ră anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ñu ruai ƀing gơmơi, ƀơi anih huyện Phú Thiện, hmâo tlâo čô gơmơi. Hôm không từ bỏ dã tâm liên tục chỉ đạo vào bên trong kích động, biểu tình bạo loạn, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc. Trong số đó phải kể đến đối tượng FULRO lưu vong Kơ Bá Phôn, hay còn gọi là Ama Thiu, là đối tượng cầm đầu cốt cán của tổ chức MFI thuộc Cầm đầu tổ chức MFI ñu lĕ anai, tui anŭn. Yua tui anŭn abih bang kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar ih ƀuh kơ tơlơi hơdip ñu ƀuh kơ gơmơi lĕ abih bang tơpul anŭn lĕ. Dŏng Phú Thiện gơmơi yơh ñu lĕ. Như Siu Wiu, Siu Kleng, Kơ Bá Phôn không từ bỏ dã tâm liên tục chỉ đạo vào bên trong kích động, biểu tình bạo loạn. Ok. Yua anai ayŏng adơi mông anai hlâo abih mông laih, kâo bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi ih krăp lăng asăp gơmơi pơdŏng blŭ hăng tơlơi yơh lĕ, ră ruai Cộng sản Việt Nam mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô. Wơ̆t gơmơi pô mơ̆ng anih huyện Phú Thiện hmâo tlâo čô, ñu kơñăm kiăng hil nač, ñu ƀu thâo ngă sa mơta tơkơt ôh. Kâo ră anai kâo dŏ pơ Thái. Laih lu ayŏng adơi ta dŏ krŭ, dŏ pơkơdơ̆ng, dŏ ƀuh bruă hă anai lĕ ñu ƀu thâo hmâo mă ôh, kơnơ̆ng anăn gơmơi ñu hmâo mă. Laih dơ̆ng kâo, laih Siu Kleng, laih Pă Phun, Ama Thiu, čar Mi dih. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi hmâo mơnit mông gơmơi pơdŏng đĭ lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing brâo.